Kwraksal phungo sakni tongthai nogo no Krishna Deb mungwi khoroksa borokni mang kwthwi mankha amchaini lukurok. Patimung Teliamura Maharanipur petrol pump amchaini koktwma. Paithago patimungni koktwma mankha hankhe no patimung thaio thang sogwikha police. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, kwraksal phungo Teliamura Maharanipur petrol pump amchaini tongnai Krishna Deb mungwi khoroksa borokni mang kwthwi mankha bini tongthai nogono amchaini lukurok. Bini umor bisi 60. Abai patimungno nukha hankhe no amchaini lukurok koktwma rohorkha Teliamura thanani police rokno. Patimungni koktwma mankha hankhe no patimung thaio thangwi sogwikha police. আমি স্যার তার সঙ্গে অনেকদিন পরিচিত। সে ড্রাইভার হিসাবে, ড্রাইভার গাড়ি চালাতো আগে ছ চাকা। সে ওখানে এখন গাড়ি চালায় না। এখন সে গাড়িতে পাম্পে গ্রিস উস করে, আমাদের গাড়িতে ধোয়াবালি করে। আমরা বলি যে, "ভাই, কৃষ্ণ ভাই, 100 টাকা নেও, 200 টাকা নেও।" তাহলে তাকে আমি দিয়ে যাচ্ছি, সবাই ড্রাইভার দর্শকে দিয়ে গেছে। এখন এই টিপে আমি যাবার সময় সে অসুস্থ, এই হোটেলের মালিক শুকলাল, তার বাড়ি তেলিয়ামুড়া। সে এখানে মহারানীপুর দোকানদার, চা ব্যবসায়ী, চা ব্যবসায়ী দোকানদারি করে, চা বেচে উচা খায়। আমরা এখানে তার থেকে এখানে থাকি। ও তার সঙ্গে পরিচিত হিসাবে। আর কৃষ্ণর সঙ্গে আমি অনেক সময় চার, অনেক সময়, "কৃষ্ণদা, মাংস নিয়ে আসি, গাড়িতে বসে মাংস বানাও।" মাংস খায়, ভাতও খায়। আমি অনেক সময় গাড়ি না থাকলে ওর সঙ্গে আমি থাকি। অনেক সময় ওর ঘরে আমি থাকি, ঘুমাই। বয়স দীপক দা, কিরকম? দীপক দা, তুমি থাকো। আচ্ছা, বয়স কিরকম? হ্যাঁ। যে মারা গেছে? ও 60-এর কাছে। আমার বড় ভাই লিমিট। নাম কি তাদের? কৃষ্ণদেব। আজকে কোন সময় দেখছিলেন আপনি? আপনি দেখছেন আগে? না, না, আমার আগে দুজন দেখছে। আমার আগে দুজন দেখছে, ও ড্রাইভার চলে গেছে, বলে ও নাই। Paithago mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha Teliamura bwkhakse sakham nogo. Patimungno rwgwi koktwmani bisingtwi teibo sawi mankha, Krishna Deb khoroksa malkhung sonai hwnwi. Phiyaba bini sak hamya wngmani bai tabuk malkhung sowi manliya hwnwi. Abo hai kheno bini mang kwthwi manmani bai amchaini lukurokni bisingo nukjakha khakhamung. Teliamurani simi Hironmani kokthum, Chini Khorang.